Malo. Batho o khonne na bua ka pela so a mo shone na nthabile sekolo nne na batho. Malo, opela dlo matsatsa ga le thabisha ke eng na? Bona no. Ile ke bona ba. Awa ke le bo ga batho go. Ke lebo. Mara ke di botsitse question. We ka re le bala go mphetla ke re ke eng se se dilo gore le bua sekolo ka pela. Malo ba rekile ku sekolo ba tsare bitse batswadi ba rena. Na malo nna ke ntshannete. Ndija mga ke piti. Ke masirina kwena. Kwena. Ke bona se ma sa go. A go le ka mothuti kana go itile man re go ga tsogole ga. Ke re why le jwa sekolo ka pele go. Malo mna ku sekolo ma re go tsore ne ke bola le nnete. Memo ke le rasa le masogomo. A re go tsore do reta. Na ka mo tsore mpe kgoniti go go betha. Ebile bethile mo nna ga. Aga tla le jaaka nnete ka mo jaro ya gala re ke wi le na raga re tle batswadi Wena masogomo o nyaka mo sana di batsodi ba gago. na o nka ga botompola la mpelo ke damla ba mbetlo fihlela go thunya mmuso ga go shore ke tle mo go lena Batho go lena le tla mo go nna ka go tsaba re nka celebrate. A go nna gona ke tlo bontsha batho go le ke tlo ntšha ka ga tshweu jalo go. Malo mna ka re betha. Mara nna bona re magolo be o thaba na ka mo tsore be le mosado mo. Man go le. Be sa ri yami. A re tsamayeng. Le mpontse me mo le tshwentse ke na ka go bontsha. Batho go. La mafelo wena biti. Ibe o phela o mvutha ene batho ba gona ba phela ba mpetha. Ai. Malo, ashwena. Tla le lokishe ka mogolo le bileti. o lokisha nna e tla ke le mogala Awa asinge ke a le bitse. Re tlo ke le betse. Ke rile a le bitse re tle thushane le mmetse ngwana wa pele na a botsa go le shaka batho. Awa I ba mo lwaka. o lo ga tsena mogala be Wa man ke re tshwarelo ngwana bo jwa dire ha bolawe ni. A bona go tshwarelo. e tla ke Awa batho go. Awa la mafelo ke le ke thushe o bitse ka betwa. Kuri ka betwa. Awa batho go. Awa le ka no sepelela la ta mma ba so go mo. Awa na ina tsa itseng. au pit motho a lebeletse moraro o subscribe le yona le na ke go Le subscribe mo. Button red, you press, then you like. That's all. Friday read